Bivuga uko biri. Ni Inshuti bagenzi namwe ba Kiyago Media TV, muri rwa rukurikirane nyene kugurura urumuri rw'amahoro dusanzwe tuzi yuko aho ruciye iterambere risigara. Yego, turahuye n'umuntu, benshi muramuzi, ni Papa Sugi. Ndakuramukije. Ariyo uvuze Papa Sugi, aho vyontonye ni Mama Sugi. Bivuga uko biri, ni sawa. Papa Sugi uyu munsi wambaye ipantaro. Bo umva, ni ibintu mu bisanzwe, uriya ni Mama Sugi wo muri filime, sivyo? Ni muri video, ariko personality yiwanje ni The Force Comedian. Wamaze kunywa. Papa Sugi ubu vyononye, faut kuvuga Mama Sugi tukagira ukuntu tubisobanura. Ariko nari natangajwe n'ukuntu wambaye ipantaro ryiza, ikirato ciza cimunobe. Iyi chapeau nayo imeze gute? Bo iyi chapeau ni ibintu bisigaye byoroshe, kandi ko ndabwira n'aba artiste bandaba, ubu byaroroshe. Ubu bya bindi wiri gutwara mouchoir kuremera isume yose, twara mouchoir ku mutwe, ubu uvuga ati piga nduruwe kibamba we, ucukuramo wiyesiye iyasho, ubandanye travail yawe, sivyo? Ibintu bigende neza. Iyi rero si chapeau commetere, ni porte fraîcheur, ni porte Hasher. D'accord. Aha, nashaka kwanza rero wimenyekane, hari ukungene bakuzi, nashaka wimenyekanishe kwa kundi nyene babone ko atari pirate, turi kumwe na original. Ariko jewe nuko novuga ati ntabwo ndi pirate, ijwi ni ryarindi. Oya, hari irindi jwi, basi uduhindurire gato. Ah, bo oya, banza urindire Burundi bwacu burangire, ntavyo wumvamo kandi uca uhagarara neza. Abakunzi ba Kiyago Media TV, turiko turarimba Burundi bwacu, bisaba yuko tubanza kwanza tugatenyenya gatoyi.